Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang menghadirkan kita di hadirat para kekasih-kekasih Allah, para aulia Allah, hudaatul wara. Tubal li 'abdin ra'ahumu aujala sohum lau maratan minhu fil 'umri. Mereka adalah para pemangku-pemangku hidayat Manusia yang menempuh jalan hidayat dan membawakan hidayat Allah kepada sekalian umat manusia Beruntung setiap orang yang pernah melihat wajah mereka Yang pernah berjumpa dengan mereka Yang pernah duduk bersama mereka walaupun sekali seumur hidupnya Al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi beliau bilang Bakat mangkat ra'ahum Aura'a man ra'ahum atau تعلق بهم دائم ولازم فناهم فانهم قوم ما حد في البريه كما هم beruntung orang yang pernah melihat mereka atau melihat orang yang pernah melihat mereka sebab mereka adalah para kaum tidak ada di alam semesta orang-orang yang semacam mereka sampai Imam Mayshawaf beliau mengatakan walaystalga fid dunya kamahum kalian tidak akan temukan di dunia orang yang semacam mereka ketika dilantunkan syair ini berkata Imam Al-Arif Billah Al-Habib al Alawi bin Abdullah bin Syahabuddin beliau bilang jangankan di dunia kamu enggak bakal menemukan di dunia para wali-wali sekali bermereka dan di barzakh kamu tidak temukan para wali-wali sekali bermereka dan di akhirat kamu tidak temukan para wali-wali sekali bermereka diisyaratkan sebagaimana dijelaskan oleh Syekh Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafiz diisyaratkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam hadis bahwasanya beliau di haudnya di telaganya beliau innil adzudunas an ahli yaman ketika aku di telagaku kelak di hari kiamat aku perintahkan orang untuk buka jalan kenapa buka jalan untuk para ahli yaman yang datang ke telagaku kemudian al habib umar menjelaskan siapa gerangan dari ahli Yaman yang berani maju di hadapan Al-Faqih Al-Mugaddam Muhammad bin Ali Ba'lawi? Ba siapa di antara ahli Yaman, para wali-wali Yaman yang berani maju di hadapan Al-Imam Muhammad Al-Muhajir? Siapa di antara ahli Yaman yang berani maju di hadapan Al-Imam Ubaidillah bin Ahmad? Al-Imam Alawi bin Ubaidillah? Al-Imam Al-Faqih Al-Mugaddam? Al-Imam Abdul Rahman Al-Segaf? Para awliya, para wali-walinya Allah? para keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam sungguh tidak akan kau temukan para wali sekaliber mereka di dunia ataupun di barzakh atau di akhirat radhiyallahu anhum wa ardhahum ajma'in fahumul gaum alladzina hudu wa bi fadlillah qad suidu wa li ghairillah ma'al qur'an figarani mereka para kaum yang telah mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala dan mereka adalah para kaum yang tidak punya tujuan apapun melainkan hanya kepada Allah. Tidak punya tujuan harta, tidak punya motif dalam apapun yang mereka ucapkan ataupun yang mereka kerjakan semata-mata murni untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka senantiasa berjalan seiring dengan Al-Qur'an radhiyallahu anhum wa radhbihum ajma'in sehingga dimimpikan al-imam Al Hasan bin Saleh Al Bahar bahwasanya ada seorang wali yang memimpikan beliau di depan rumahnya Al Habib Hasan bin Saleh di Asbah itu dibentangkan surga dan para bidadari bidadarinya dan istananya memanggil-manggil Al Habib Hasan ya Hasan bin Saleh ayo sini ayo sini Wal Habib Hasan bin Saleh dia buka jendela dari kamarnya dan berkata ke arah surga tersebut ma muradil hur walal gusur inna muradi kasfus sutur yang aku idam-idamkan bukan istana bukan bidadari bukan harta tetapi yang aku cari yang aku idam-idamkan dibukakan hijabku oleh Allah Subhanahu wa taala dibukakan hijab oleh Allah jalla jalaluhu taala azamatu ayuhal ikhwan kita mendengar bagaimana Al Habib Abi Bakar mendidik dengan nazar, dengan pandangan mata. Pandangan yang datang dari beliau dan mengajarkan orang bagaimana belajar untuk memandang kepada gurunya. Ada seorang murid berkata kepada gurunya, Ustadz saya bertahun-tahun belajar, coba tentukan kitab yang saya baca. Sampai sekarang saya mau belajar kitab, kenapa masih belum ditentukan? Maka berkali-kali dibiarkan, tidak diperintahkan membaca kitab apapun hingga ketika berulang pertanyaan itu maka sang guru menegaskan wahai muridku kamu mau baca kitab belajarlah kamu membaca saya belajarlah kamu membaca saya sebagaimana para sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi para sahabat Nabi adalah orang-orang yang pandai di dalam membaca Nabi Muhammad. sallallahu alaihi wa hingga sampai kepada kita hadisnya Nabi Muhammad baik itu ucapan dan perbuatan ataupun juga tagrirnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wa dikisahkan waktu itu ada Adi bin Hatim berhasil ditangkap oleh pasukan sahabat kemudian dibawa ke Madinah dimasukkan ke masjid ke hadapan Rasulullah Rasul tersenyum tahu enggak siapa yang kalian bawa dibilang kami enggak kenal Maka dijawab oleh Rasulullah, "Yang kamu bawa ini kepala suku dari orang-orang yang selalu memerangi kita, namanya Adi bin Hatim, Sayyid Bani Hanif." Terkejut mereka ini Buronan yang banyak mengganggu kita. Lihat apa perilaku Nabi Muhammad terhadap Buronan, dipanggil sini. "Wahai Adi bin Hatim, kamu ada keinginan untuk masuk Islam?" Dia bilang, "La, saya tidak mau." Kemudian beliau berkata, "Intaqtul taqtul zadam wa intamnun tamnun 'ala syakir." Kalau engkau membunuh, engkau membunuh orang yang berhutang darah. Tapi kalau engkau melepaskanku, engkau melepaskan orang yang tahu berterima kasih. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hikmah beliau perintahkan biarkan Adi bin Hatim kurung dia di masjid, ikat dia di masjid, jangan keluar dari masjid. Kenapa? Apa tujuannya? Agar di masjid dia melihat Rasulullah, melihat sahabat Rasulullah, melihat akhlak Nabi Muhammad, melihat akhlak para sahabat, mendengar bacaan dan lantunan Quran dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hanya melihat, melihat, melihat dan mendengar. Hari kedua ditawarkan Islam, dia menjawab ucapan yang sama. Hari ketiga dia menjawab ucapan yang sama. Nabi pun mengatakan, baiklah engkau bebas. Dilepaskan. Dan dia belum masuk Islam. Begitu dilepaskan, pertama yang dia cari air, dia mandi. Kemudian dia bersih-bersih, kembali ke masjid. Dan dia ulurkan tangannya, memegang tangan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, umdud jadak fa'ini ashadu an la ilaha illallah wa anak Rasulullah. Ulurkan tanganmu, saya masuk Islam. Ashadu an la ilaha illallah wa anak Rasulullah. Kenapa nggak masuk Islam dari kali pertama? Biar orang tahu dari awal melihat wajah Nabi Muhammad hatinya sudah luluh. Melihat akhlak Nabi Muhammad hatinya sudah luluh. Akan tetapi dia nggak mau nanti dikatakan kalau dia masuk Islamnya itu karena dia di penjara. Karena dia takut. Karena dia berada dalam intimidasi dan tekanan. Hingga ketika dia masuk Islam, melihat, Islam, iman, dan mahabbah tidak pernah terpisahkan. Bahkan seringkali Syekh Al-Hayumar mengatakan kebanyakan para sahabat mahabbah lebih dulu sebelum iman bahkan mahabbah itu yang membuat mereka menjadi seorang mukmin hingga Adi bin Hatim membuat uh, membuat statement-nya uh, Sayyid Bani Hanif tersebut uh, Thumamah bin Uthal. Thumamah bin Uthal, dia menyampaikan statement-nya dia bilang bahwasanya Rasulullah makan ala art, wajh al-ard wajh abghat ilayya min wajh Agar asbah wajhuk ahablujuh ilaiqul lah Ya Rasulullah dulu di muka bumi ini tidak ada wajah yang lebih saya benci daripada wajahmu sekarang wajahmu yang paling saya cintai. Dulu di muka bumi tidak ada kawanan yang lebih saya benci melebihi sahabat sahabatmu sekarang sahabat sahabatmu menjadi orang yang paling saya cintai. Ya Rasulullah cinta kepada Nabi Muhammad bukan hanya cinta kepada nabi yang lain dilupakan tetapi semua yang kaitan punya anak kepada Nabi Muhammad turut dicintai. Semua yang punya hubungan kepada Nabi Muhammad tetap dicintai. Termasuk sahabatnya Rasulullah. Jangankan sahabatnya Nabi atau keluarganya Nabi. Sampai batu atau tanah yang dipijak oleh Nabi Muhammad pun juga dicintai. Hingga Thumama bin Uthal mengatakan. Mu'allaf baru masuk Islam. Tetapi dalam sesaat mencapai tingkat keyakinan yang paling tinggi. Dan mahabbah yang paling tinggi. Dia mengatakan ya Rasulullah. Dulu di muka bumi ini. Tidak ada tempat yang yang lebih saya benci melebihi kampungmu tempatmu. Madinah ini. Sekarang Madinah menjadi tempat yang paling saya cintai lebih daripada tempat saya sendiri. Wa hakadha cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa melazimkan perkara iman tersebut. Saudara-saudara sekalian memandang dan melihat. Al Imam Abdullah bin Alwi Al Haddad beliau bilang fahalli wa man li an arakum sadati fadlan wa illa man akunu wa man ana biwidadikum tahya alqulub wa hubbukum nurus sarairi khairu shay'in yugtana antum muradi la ubali badama tardaw 'alayya biman ahabba wa man shana itu beliau mengatakan wahai para kekasih-kekasihku orang-orang yang aku cintai apakah ada peluang bagiku untuk melihat menatap wajah kalian sebagai bentuk anugerah dari kalian kalau bicara pantas aku tidak pantas Mataku yang kotor tidak pantas untuk menatap orang-orang seluhur dan sesuci kalian. Tetapi ini adalah anugerah dan kado dan hadiah dari kalian semata-mata. Kalian antum muradi, wahai para wali-walinya Allah. Kalian adalah orang yang Aku inginkan. Dan setelah kalian ridha kepadaku, Aku tidak peduli siapa yang mau murka, siapa yang mau marah. Yang penting kalian ridha, ridhanya kalian segala-galanya. Biwida dikum tahyal gulub dengan kecintaan terhadap kalian dan kecintaan dari kalian hati menjadi hidup sehingga kita kenal tiap orang yang punya hubungan dengan Al Habib Abi Bakar bin Muhammad Segaf baik yang pernah duduk pernah melihat pernah menatap apalagi yang pernah ngaji kepada beliau nampak di dalam wajah mereka nur cahaya nampak kerohanian yang kita rasakan ketika duduk bersama orang-orang yang semacam itu Mundal Mutaqarin, Sayyidina Shahihna Al-Habib Husain bin Abdullah Al-Sagaf, Rahimahullah Rahmatul Abrar, Wahakaza. Sebab orang yang duduk dengan orang soleh harus bebekas dalam dirinya. Kalau memang betul dia duduk kepada para wa solehin dan duduknya duduk yang benar dengan akhlak dan meneladani dan meniru daripada perangai mereka, saudara-saudara sekalian. Wajah-wajah yang luhur yang agung tersebut dahulu kakeknya Al-Habib lah Abi Bakar. Al Habib Segaf bin Muhammad bin Umar. Beliau ini dibawa oleh ayahnya Al Habib Muhammad bin Umar Segaf. Al Habib Muhammad bin Umar Segaf membawa sang putra Al Habib Segaf bin Muhammad pergi ke mana? Pergi ziarah Nabi Hud. Di zaman tersebut enggak ada kendaraan, jalan kaki, perlu waktu berhari-hari dari kota Seiwun datang ke Nabi Hud. Enggak ada anak kecil yang dibawa kecuali anak ini. Ditanya kenapa kamu bawa anak kecil melakukan perjalanan jauh dan sulit? Maka dikatakan oleh beliau Tujuan saya satu, agar agar putraku melihat wajah Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Melihat wajah Imam Abdullah Al-Haddad dan dilihat oleh Imam Al-Haddad. Sehingga dengan tujuan tersebut dibawa ke Nabi Hud untuk melihat wajah para awliya wa salihin wajah Imam Al-Haddad. Dan mendapatkan nazrah dari mereka. Wa al-Habib Segaf bin Muhammad bin Umar. Dan memiliki putra seorang wali besar Al Habib Umar bin Segaf radhiyallahu anhum ardhahum hingga datang kepada kita Al Habib Al Habib Abi Bakar bin Muhammad bin Umar Al Segaf masyaallah dengan sir an nadhrah tersebut dengan sir pandangan tersebut Al Imam Ali Zainal Abidin keluar dari masjid dicaci maki saat dicaci maki beliau enggak sibuk mengklarifikasi dan menjawab cacian dan makian tersebut pencaci dari dulu pencaci orang sial dari dulu banyak dari dulu dan zaman sekarang tetapi pakailah kita sikap seperti sikap para guru-guru kita dan akhlak nenek moyang kita. Sayyidina Ali Zainal Abidin di caci maki keluar dari masjid. Selesai dicaci maki beliau mendengarkan disimak. Sudah selesai dicaci maki, enggak ada jalan untuk menghindar dihadang untuk dicaci maki. Ya sudah baik. Sudah selesai dicaci maki, beliau mengatakan kepada orang tersebut, "Apa yang kamu sebutkan? Kalau memang benar, oh, fa astagfirullah." Saya beristighfar kepada Allah. Tapi kalau memang ternyata dusta yang kamu ucapkan, lakum. saya memohon ampunan Allah untuk kalian. Mau benar, mau salah, saya meminta ampunan untuk Allah dan untuk kalian. Kemudian alakah hajah, kamu punya hajat yang bisa saya tunaikan, yang bisa saya berikan. Maka orang itu malu, dia mencaci malah ditawarkan, mau dikasih apa, perlu apa, apa yang bisa saya bantu. Terdiam orang tersebut. Maka saya Ali Zainal Abidin gak banyak omong, dia berikan pakaiannya, jubahnya, sorbannya kepada orang tersebut, diberikan pakaian. Kemudian dia lihat kepada pengikutnya, uang berapa yang dibawa, dikumpulkan ada seribu dirham, perak, diberikan semuanya untuk orang tersebut. Itu orang ketika melihat akhlak, akhlak merubah pembenci menjadi pecinta. Ketika melihat akhlak yang luhur tersebut, orang itu berkata, Ashadu annaka ibna binti Rasulillah. aku bersaksi bahwasanya engkau memang cucunya Fatimah tu Zahra, cucu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Melihat akhlak yang luhur, sebaik-baiknya klarifikasi, sebaik-baiknya jawaban adalah dengan akhlak kita, dengan budi pekerti kita. Ketika melihat wajah yang tulus, yang luhur, yang semacam itu, enggak ada orang yang mengingkari kebenaran yang ada pada diri mereka. Al Habib Muhammad bin Ahmad Al Mahdar, zakar Syekh Al Habib Umar, Beliau menyebutkan ketika dulu ada pimpinan Belanda berjalan di Surabaya, kemudian melihat wajah Al Habib Muhammad bin Ahmad Al berjalan di jalanan kota Surabaya. Maka beliau pemimpin Belanda tersebut dia tahu di sini ada kelompok orang-orang dari masyarakat etnis Arab yang mana mereka itu terbagi dua kelompok yang saling berselisih. Dan di antara dua kelompok tersebut saya tahu mana kelompok yang benar. ...berarti ini orang yang non-Muslim. Bilang, tahu dari mana kamu? Apa dalilmu? Dia bilang, kelompok yang benar adalah... ...kelompok yang orang ini berada di dalamnya... ...adalah kelompok orang yang benar. Sebab wajah ini bukan wajah orang yang sesat. Kelihatan dari auranya, dari wajahnya. Wajah yang luhur, wajah yang agung. Al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Mahdhar... ...radiyallahu anhum wa'ardahum. Karenanya itu, wajah tersebut. Al-Habib Abdullah al-Haddad... Beliau bilang fa asafi. Sungguh aku menyesal, aku sedih kalau aku meninggal dunia sedangkan aku belum melihat regenerasi dari wajah-wajah yang semacam ini. Dari wajah-wajah yang luhur. Tiap kali ada orang tua, sepuh kita, para aulia meninggal dunia, maka kita kehilangan daripada wajah-wajah yang luhur tersebut. Wajah idzaru yusharu zikrullahi فهو لهم سيما على الجباه يعرف معناهم بالاشتباه من حيث ما يعرف ذو الجلال حال ذوي الدعوة لهم تفارق بنور فرقان يراه الذايق لا بإرتفاع الجاه والخوارق ولا بحسن الوعظ والاقوال فإنهم كل منيب خاشع كل ذي قلب منير لامع لا من يشير الناس بالأصابع وهو من السر المصون خالي وجه يا ملوهر وجه يا معقوم أَنَّكَ أنا كذا menjadi orang-orang yang sedemikian rupa. Sebab sebagaimana dikatakan satu orang bersalaman dengan Imam Al Haddad, siapa engkau? Saya Fulan bin Fulan bin Fulan, abah saya wali, kakek saya wali terus silsilah sampai ke atas. Maka dijawab kun mithl abik au jaddik au salafik wa illa fa anta jubbah wa imamah wa surah wa syai' fi maghsurah. Jadilah kamu seperti ayahmu, seperti kakekmu, seperti salaf dan moyangmu. Kalau tidak kamu cuma kostum yang dalamnya kosong, melompong. Al Habib Muhsin bin Alwi Segah beliau mengatakan, "Man fatahul kitab fala yafutuhul mihrab, wa man fatahul mihrab fala tafutuhul adab." Yang gagal kitab, gagal di dalam keilmuan. Jangan gagal di dalam peribadatan. Di dalam mihrab jangan gagal dalam pengabdian kepada Allah taala. Gagal ilmu, gagal mihrab, minimal jangan gagal dalam adab mengikuti adab mereka. Kalau orang-orang dulu kagum ketika melihat dari masyarakat al alawiyin, kagum dengan ilmu mereka, kagum dengan ibadat mereka, kagum dengan akhlak mereka. Sebagaimana Al Habib Ali mengatakan, "Awsafuhum tu'jizul wasif idza qad wasaf." Kam 'abad minhum lahu sirrul khafin in kashaf. Hawa jami' jami' al-fadha'il hawa jami al fadail wal hala wazraf. Sifat mereka membuat orang yang mau mensifatkan kehabisan kata-kata untuk mensifatkan sifat luhur mereka. Mereka telah menguasai segala kemuliaan, segala kemuliaan nggak ada yang luput dari mereka. Baik mereka mungkin luput tahta, luput harta, luput kekuasaan, tetapi mereka tidak pernah luput sunnahnya Rasulullah enggak luput duha, enggak luput witir, enggak luput Al-Qur'an, enggak luput tahajud, enggak luput kesucian hati. Enggak luput menjaga matanya dari yang haram, enggak luput di dalam menjaga mulutnya dari yang haram radhiyallahu anhum wardahum. Ma fa'altu makruh wala hamamtu bi fi'l makruh. Salah seorang pembicara mereka mengatakan saya enggak pernah berucap ucapan yang makruh, bahkan enggak terlintas di benak saya untuk melakukan perbuatan yang dibenci oleh Allah jalla jalaluhu ta'ala ta'zhamatuh. Berapa banyak mereka itu mencapai segala kemuliaan radhiyallahu anhum wa ajmain. Barang siapa yang gagal dalam ilmunya, dalam ibadatnya, paling tidak jangan gagal di dalam akhlak mereka, dalam budi pekerti mereka, dalam keluhuran mereka. Indonesia ini Islam menyebar dengan pesat dengan akhlaknya mereka. Ketika melihat wajah-wajah yang luhur, wajah-wajah yang tulus, melihat akhlak budi pekerti yang mulia yang dimuliakan yang diagungkan oleh Allah jalla jalaluhu taala tazhamato ta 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 mudah-mudahan Allah taala Allah yarud mafat wa yuhyi mamat Allah taala hidupkan apa yang telah luput didatangkan lagi ke zaman kita ini apa yang telah mati dihidupkan lagi di zaman kita ini dari akhlak mereka dari sifat mereka dari perangai mereka lihat kepada Al Habib Abi Bakar lihat kepada ucapan beliau lihat kepada perangai beliau lihat kepada akhlak beliau dan terapkan di rumah kita di antara keluarga kita dan anak-anak kita. Kita hadir haul, kita hadir maulid, kita hadir majlis. Akan tetapi pulang ke rumah bikin acara kawinan campur lagi laki perempuan. Seolah-olah yang paling penting kalau kita bikin acara, yang penting makanannya, yang penting minumannya, yang penting pesta poranya, enggak peduli dengan apa yang ada di dalamnya berupa akhlakul karimah, berupa keilmuan dan adab dan akhlak dan budi pekerti yang diwariskan oleh para leluhur dan para salaf kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hidupkan kembali di antara kita sifat-sifat yang luhur dan budi pekerti yang mulia tersebut dan keluarga besar Al Habib Abi Bakar bin Muhammad Al Segaf Allah taala senantiasa bimbing mereka menempuh jalan para awliya wa salihin jalan al-imam al-habib Abu Bakar dan senantiasa bisa membimbing kita menuju jalan yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah subhanahu wa ta'ala insya Allah menjadikan kita tidak keluar dari majlis ini melainkan dosa kita diampunkan oleh Allah ta'ala hajat kita dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala keluarga kita diperbaiki keadaannya oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan hati kita disucikan dan dibersihkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala وإن صلاح الدين والقلب سيدي هو الغرض الأقصى فيا سيدي قمبي عليك سلام الله ما سار مخلص إليك يقول الله والمصطفى حسبي اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما رب فانفعنا ببركتهم اهدنا الحسن بحرمتهم أمتنا في طريقتهم أمتنا في طريقتهم أمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن برحمتك يا أرحم الراحمين متنا بعلمائنا وبشيوخنا وبأولياء زماننا ورزقنا كمال الأدب معهم برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته